Finalmente me he atrevido. Y me ha costado trabajo, debo decirlo, me ha costado muchísimo trabajo el decidirme, porque hay dos que son mis poetas, pero con uno soy un poco más, me siento más en casa, que es con Vallejo, con César Vallejo. Pero con Lorca pasan cosas raras. Lorca tiene el problema de ser uno de los mejores poetas de la historia, no solo en español, sino en todo el mundo, en todos los idiomas. Por su manejo del lenguaje, por su musicalidad, era músico además, era una persona que tenía una claridad en cuanto a la rítmica musical y a la complejísima rítmica de la música gitana en concreto, donde no es lo mismo cantar por soleares o cantar una saeta, que cantar las distintas variedades en las que diferencia su música, la música gitana de la música flamenca, que para muchos suena flamenco y ya, pero no, tiene una enorme cantidad de sutilezas, y esas sutilezas las manejaba Federico García Lorca. Federico García Lorca es además un hombre que era homosexual y que básicamente por eso, aparte de simpatizar con la República y de haber hecho teatro popular durante la República, fue asesinado el 18 de agosto de 1836, es decir, un mes después del alzamiento del golpe de Estado de Franco. Espero que nadie se moleste si le digo fascista a Franco, como los que se enojan que le digo nazi a Vox. Pero el Lorca que a mí me gusta, el Lorca que a mí me seduce más que nada, y sin quitarle valor a la otra parte de su trabajo, no es el Lorca folclórico, no es el Lorca de los gitanos, no es el Lorca de la métrica y la rima y el ritmo precisos. No es el del verde que te quiero verde. Es el Lorca posmodernista que en 1929-1930 se va a la Universidad de Columbia a hacer una residencia, descubre Estados Unidos, descubre Cuba, descubre América, realmente descubre América Lorca, y la convierte en poesía. Voy a leer 3 cositas de Lorca, ¿por qué no? En esta, los posmos se pueden enojar porque habla de los negros en Cuba, cosa que los negros en Cuba seguramente agradecen, como mi viejo amigo Justo Vasco, negro cubano, por cierto. Son de negros en Cuba. Cuando llegue la luna llena, iré a Santiago de Cuba, iré a Santiago. En un coche de agua negra, iré a Santiago. Cantarán los techos de palmera, iré a Santiago. Cuando la palma quiere ser cigüelfla, iré a Santiago. Y cuando quiere ser medusa el plátano, iré a Santiago. Iré a Santiago con la rubia cabeza de Fonseca. Iré a Santiago y con la rosa de Romeo y Julieta. Iré a Santiago, oh Cuba, oh ritmo de semillas secas, iré a Santiago. Oh cintura caliente y gota de madera, iré a Santiago. Arpa de troncos vivos, caimán, flor de tabaco, iré a Santiago. Siempre he dicho que yo iría a Santiago en un coche de agua negra. Iré a Santiago. Brisa y alcohol en las ruedas, iré a Santiago. Mi coral en la tiniebla, iré a Santiago. El mar ahogado en la arena, iré a Santiago. Color blanco, fruta muerta, iré a Santiago. Oh bovino frescor de calaveras, oh Cuba, oh curva de suspiro y barro, iré a Santiago. El otro que yo conozco que hace algo así, que ya lo he comentado en una ocasión, es Edgar Allan Poe, con el poema de las campanas, porque la musicalidad del son cubano, ese que se repite, y se repite, y se repite, lo puede usted oír en cualquier canción, al final de cualquier canción de Celia Cruz, donde el coro repite y repite y repite, mientras ella bordonea e improvisa por allí. Esa repetición retomada para la gran poesía deja un sabor en la boca a Cuba, y quien haya conocido Cuba lo sabe, y quien no haya conocido a Cuba
la ha empezado a conocer con esto. 1927 escribe este poema que no sé cuándo se publicó, pero que es finalmente una especie de salida del armario, una canción propia de los suyos, de los que son como él en un aspecto, porque en todos los demás aspectos todos somos como él. Por eso no importa quién le escribe de amor, Lorca o una poetisa lesbiana, lo que importa es la pureza del amor, y entonces te puedes identificar con ella a través de la poesía sin importarte a quién en realidad le estaba escribiendo, que los poetas además habitualmente le escribimos, y me incluyo con toda cautela. Siempre le escribimos a amores imposibles, a seres que en realidad no existen, solo nos los imaginamos. Canción del mariquita. El mariquita se peina en su peinador de seda. Los vecinos se sonríen en sus ventanas postreras. El mariquita organiza los bucles de su cabeza. Por los patios gritan loros, surtidores y planetas. El mariquita se adorna con un jazmín sin vergüenza. La tarde se pone extraña de peines y enredaderas. El escándalo temblaba rayado como una cebra. Los mariquitas del sur cantan en las azoteas. Y finalmente también de poeta en Nueva York. Si ustedes recuerdan cuando Frank Sinatra cantaba que quiere dormir en la ciudad que nunca duerme, que quiere despertar, en la ciudad de que nunca duerme, I want to wake up in the city that never sleeps, pues la ciudad sin sueño, y esa ciudad ya era la ciudad sin sueño en 1929-1930, cuando Federico estuvo por allá. Me perdonarán la familiaridad con Federico, pero he vivido tantos años con su poesía. Y entonces le canta esto a Nueva York, y quien no conoce Nueva York, también aquí tiene un trocito. No duerme nadie por el cielo, nadie, no duerme nadie. Las criaturas de la luna huelen y rondan sus cabañas. Vendrán las iguanas vivas a morder a los hombres que no sueñan, y el que huye con el corazón roto encontrará por las esquinas al increíble cocodrilo quieto bajo la tierna protesta de los astros. No duerme nadie por el mundo, nadie, no duerme nadie. Hoy un muerto en el cementerio más lejano que se queja 3 años porque tiene un paisaje seco en la rodilla, y el niño que enterraron esta mañana lloraba tanto que hubo necesidad de llamar a los perros para que callase. No es sueño la vida. Alerta, alerta, alerta. Nos caemos por las escaleras con el coro de las dalias muertas, o subimos al filo de la nieve para comer la tierra húmeda. Pero no hay olvido ni sueño, carne viva. Los besos atan las bocas en una maraña de venas recientes, y al que le duele su dolor le dolerá sin descanso, y al que teme a la muerte la llevará sobre sus hombros. Un día los caballos vivirán en las tabernas, y las hormigas furiosas atacarán los cielos amarillos que se refugian en los ojos de las vacas. Otro día veremos la resurrección de las mariposas disecadas, y aún andando por un paisaje de esponjas grises y barcos mudos, veremos brillar nuestro anillo y manar rosas de nuestra lengua. Alerta, alerta, alerta a los que guardan todavía huellas de zarpa y aguacero, a aquel muchacho que llora porque no sabe la invención del puente, o aquel muerto que ya no tiene más que la cabeza y un zapato. Hay que llevarlos al muro donde iguanas y sierpes esperan, donde espera la dentadura del oso, donde esperan la mano momificada del niño, y la piel de camello se eriza con un violento escalofrío azul. No duerme nadie por el cielo, nadie, no duerme nadie, pero si alguien cierra los ojos, azotadlo, hijos míos, azotadlo. Hay un panorama de ojos abiertos y amargas llagas encendidas. No duerme nadie por el mundo, nadie, ya lo he dicho, no duerme nadie. Pero si alguien tiene por la noche exceso de musgo en las sienes, abrid los escotillones para que vea bajo la luna las copas falsas, el veneno y la calavera de los teatros.
Federico García Lorca, la poesía. La poesía que fue tomada por alguien como Leonard Cohen, que convirtió su pequeño vals vienés en una de sus canciones más famosas, que luego fue traída por Morente al español de regreso, convertida en una cosa maravillosa que hizo con Lagartija. Ya me acordaré, ya pondré aquí con quién hizo aquello Morente. Fue maravilloso. Federico García Lorca es la poesía y es de la poesía que tenemos que acercarnos siempre, porque siempre nos llevaremos algo bueno de ella. Tengo el enorme gusto de presentarles, porque no lo conocerá la mayoría de la gente, a don José Gorostiza, poeta mexicano que nació en 1901 y murió en 1973, a los 72 años de edad. No sabía yo qué hacer con Gorostiza por lo siguiente. Tiene uno de los poemas más importantes que se han escrito en México, pero es larguísimo. Es La muerte sin fin. Es un poema místico, es un poema con tintes religiosos, pero es un poema maravilloso. Pero son, creo que 18 cantos. A mí no me gusta leer fragmentos de poesía. Creo que la poesía tiene una integralidad que debe ser respetada en todo momento. Es lo que me ha hecho difícil traer a otro poeta modernista mexicano, que es José Juan Tablada, que estoy viendo cómo traerlo, porque él hacía figuras gráficas con los poemas, y entonces esto, más o menos dar la idea general de lo que era el libro de Lipo, me ha costado trabajo. Pero tengo que leer a Gorostiza, entonces lo que voy a hacer es leer 1 o 2 cantos de Muerte sin fin. Pero antes de eso quiero leer una cosa muy peculiar, que es La casa del silencio, pero que nos cuenta cómo es o por qué caminos viaja José Gorostiza. Tiene poesía rimada, tiene una gran cantidad de poesía rimada de una enorme calidad. A mí me cuesta más trabajo leer la poesía rimada porque caigo en el cantadito y me horroriza, pero caigo en el cantadito. Trato de evitarlo, pero temo la lectura, aunque leo poesía rimada. Ya lo vieron, que estoy leyendo a Quevedo, que no hizo verso libre jamás en su vida, porque no se había inventado el verso libre cuando estaba Quevedo. Pero esto es José Gorostiza y La casa del silencio. La casa del silencio se yergue en un rincón de la montaña con el capuz de tejas carcomido, y parece tan dócil que apenas se conmueve con el ruido de algún árbol cercano donde sueña el amoroso cónclave de un nido. Tal vez nadie la habita ni la quiere, y acaso nunca la vivieron hombres, pero su lento corazón palpita con un profundo latir de resignando, cuando el rumor la hiere y la sangre del trémulo costado. Imagino en la casa del silencio un patio luminoso, decorado por la hierba que roe los canales y un muro despintado al caer de las lluvias torrenciales. Y en las noches azules la pienso conturbada, se adivina un balbucir de luz en sus escaños y la oigo verter con un ruido ya casi imperceptible, contenido, su olor paternal de 3000 años. Si hablábamos de temáticas de canciones, que la canción finalmente tiene una relación estrechísima con la poesía, una casa en silencio, quizás nunca habitada, es un tema maravilloso para canciones y para poesía y para todo, que me parece que todo eso debe hacerse. Hay 18 cantos. Voy a leer el primero, a ver cuántos nos toma, y si posible leo el último. El primero es de lo más conocido de la poesía y quizás me molesta un poco tener que leer cosas que son de lo más conocido, porque bueno, si es conocido yo trato de difundir cosas que no son tan conocidas, pero por otro lado es tan grande este poema que es indispensable pasar por Gorostiza sin pasar por él. Lleno de mí, sitiado en mi epidermis por un Dios inacible que me ahoga, mentido acaso por su radiante atmósfera de luces que oculta mi conciencia derramada, mis alas rotas en esquirlas de aire, mi torpe andar a tientas por el lodo, lleno de mí, ahito, me descubro en la imagen atónita del agua,
que tan solo es un tumbo inmarcesible, un desplome de ángeles caídos a la delicia intacta de su peso, que nada tiene sino la cara en blanco, hundida a medias ya como una risa agónica en las tenues holandas de la nube y en los funestos cánticos del mar. Más resabio de sal o albor de cúmulo que sola prisa de acosada espuma. No obstante, oh paradoja, constreñida por el rigor del vaso que la aclara, el agua toma forma. En él se asienta, ahonda y edifica, cumple una edad amargada de silencios y un reposo gentil de muerte niña sonriente que desflora aún más allá de pájaros en desbandada. En la red de cristal que la estrangula, allí, como en el agua de un espejo, se reconoce. Atada allí, gota con gota, marchito el tropo de espuma en la garganta, qué desnudez de agua tan inmensa, qué agua tan agua está en su orbe tornasol soñando, cantando ya una sed de hielo justo. Más que vaso también, más providente, que así se hinche como una estrella en grano, que así, en heroica promisión, se enciende como un seno habitado por la dicha y rinde así, puntual, una rotunda flor de transparencia al agua, un ojo proyectil que cobra alturas y una ventana a gritos luminosos sobre esa libertad enardecida que se agobia de cándidas prisiones. Voy a hacer el canto 18 con el que cierra, y lo quiero hacer porque, sobre todo, muchas veces los poemas terminan. El centro del poema tiene que ser tan jugoso, tan generoso con el lenguaje y lo que el lenguaje representa, que los poemas tienden a acabar, no a terminar con un fin estruendoso, sinfónico. Y el final de Muerte sin fin, esos son los finales más espectaculares que yo he leído jamás de un poema. Recuerdo la primera vez que lo leí, haber tenido 16 años, y estaba yo en un bosque, en una casa en un bosque, que no era mía, por supuesto. Me invitaba un amigo de los que tenían dinero, porque tuve amigos que tenían dinero y casas en el bosque. Canto 18 de La muerte sin fin de José Gorostiza. Tan, ¿quién es? Es el diablo. Es una espesa fatiga, una ansia de trasponer estas líneas enemigas, este morir incesante, tenaz, esta muerte viva, oh Dios, que te está matando en tus hechuras estrictas, en las rosas y en las piedras, en las estrellas ariscas y en la carne que se gasta como una hoguera encendida por el canto, por el sueño, por el color de la vista. Tan, ¿quién es? Es el diablo. Hay una ciega alegría, un hambre de consumir el aire que se respira, la boca, el ojo, la mano, estas pungentes cosquillas que disfrutarnos enteros en un solo golpe de risa. Ay, esta muerte insultante, procaz, que nos asesina a distancia desde el gusto que tomamos en morirla por una taza de té, por una apenas caricia. Tan, ¿quién es? Es el diablo. Es una muerte de hormigas incansables que pululan, oh Dios, sobre tus astillas, que acaso te han muerto allá, siglos de edades arribas, sin advertirlo nosotros. Migajas, borra, cenizas de ti que sigues presente como una estrella mentida por una sola vez, por una luz sin estrella, vacía, que llega al mundo escondiendo su catástrofe infinita. Baile. Desde mis ojos insomnes mi muerte me está acechando. Me acecha, sí, me enamora con su ojo lánguido. Anda, putilla del rubor helado. Anda, vámonos al diablo. Lo siento. Si la poesía no te hace eso, no la pillaste. Y esto me agobia. Después de ese canto a la muerte y a las muertes y a las posibilidades de la muerte y a la muerte sin fin que vivimos, porque la vida es finalmente ese proceso, o por lo menos así se lo plantea Gorostiza, tampoco hay que ser tan dramáticos. Estamos viviendo, no muriendo, pero el tropo
poético vale. Llamarla putilla del rubor helado, anda, vámonos al diablo. Me parece que representa una capacidad enorme de jugar con las metáforas y con las palabras. Gracias, gracias siempre, don José Gorostiza. Tengo el placer de presentarles a quienes aún no han tenido la gloria de conocerlo, al señor don Nicomedes Santa Cruz, folclorista y poeta peruano, que fue muy relevante en mi juventud por su visión noble latinoamericanista, en un sentido mejor que el de la mayoría a todo esto, por su defensa de los derechos de los negros en Perú y en todo el mundo, pero al mismo tiempo su concepción de que su identidad no lo limitaba. Y el ser negro, yo no lo conocía a él, conocí por cierto a su hija, no era el punto último de su experiencia humana, porque él también era peruano, porque él también era latinoamericano, porque él también era humano. Nicomedes Santa Cruz nació en Lima el 4 de junio de 1925 y falleció en Madrid el 5 de febrero de 1992. Y él domina una forma poética, una forma de rima que es muy propia de los países tropicales, del mundo de lo tropical, porque hay grandes decimistas, por ejemplo en México, en la zona de Veracruz, donde se hacen incluso concursos de décimas. Es decir, yo te doy un pie, que serían 4 versos, y tú me tienes que hacer 4 décimas, cada una de las cuales termine en uno de esos 4 versos, que es algo que hace por aquí Nicomedes Santa Cruz. Y vamos a empezar por allí, porque es verdaderamente espectacular. A mí me gustan mucho las décimas, y la capacidad de improvisar en décimas es enorme, porque la décima tiene una rima muy especial. Rima el primero con el 4º verso, el segundo con el tercero, el primero con el 4º y el 5º, el segundo con el 3º, el 6º con el 7º y el 10º, y el 8º con el 9º. O sea, es una rima A, B, B, A, C, C, D, C. Cuando se hacen octosílabos, si tú puedes improvisar en esto, puedes hacer lo que quieras. Y vean, busquen ustedes duelos de decimeros de varios países de América Latina y los van a encontrar. Pero vamos a este. En este, el pie de la décima es, el poema se llama, por supuesto, Muerte si otra muerte hubiera, y dice: muerte si otra muerte hubiera, que de ti me libertara, a esa muerte pagara, porque a ti muerte te diera. Es un pie de décima anónimo, según cuenta Nicomedes Santa Cruz, y dice: la señora silenciosa, la veterana infalible, la muerte cosa terrible, la muerte tremenda cosa, qué fuerza tan misteriosa, implacable, traicionera, llegas al que no te espera, huyes del que te reclama, ríes del pobre que clama, muerte, si otra muerte hubiera. Quisiera librar al mundo de tu macabra misión, quisiera darte prisión en un abismo profundo, quisiera por un segundo contemplarte cara a cara y que el cosmos me dotara de indestructible poder, conjugando un verbo ser que de ti me libertara. Muerte, yo te desafío, tu presencia no me extraña, me burlo de tu guadaña y de tus huesos me río. Muerte, no le temo al frío que los corazones para. Muerte, si otra te matara, al saberte ya destruida, con la prenda más querida, a esa muerte pagara. Muerte, que todo lo callas, estás en todo lugar, en las nubes, en el mar, en los campos de batalla. Cada bala de metralla es tu palabra certera. Si de otra muerte muriera, si otra muerte me llevase, a esa muerte pagase, porque a ti muerte te diera. Es precioso, es precioso. Me llamó mucho la atención, y por eso lo incluyo, que Nicomedes Santa Cruz le escribiera un poema a un poeta, a un torero, a Juan Belmonte. Como dije alguna vez, uno de los mejores poemas de Lorca es precisamente La muerte de Ignacio Sánchez Mejías,
que fue muerto de cornada. Pero Juan Belmonte, que fue el fundador del toreo, como se conoce hoy y como está desapareciendo ahora, fue un ídolo de unos niveles en los años 20 y 30 en todo el mundo impresionante. Sin embargo, al llegar a los 70 años, después de haber logrado que no lo mataran los toros, los 70 años se suicidó. Y no sé por qué, y como digo, no hablo mucho de los poetas porque me gusta más hablar de los poemas. Le escribió esto a Juan Belmonte al su suicidio en 1962, don Nicomedes Santa Cruz. Para coger un pan sobre el morrillo, dando pecho y axila a los pitones, Juan, anónimo Juan Torerillo, no recibiste clásicas lecciones. Para llevar a casa 20 duros entre la chifla de inhumano coro, bebiste golpes, aspiraste apuros y al aire, al suelo, al aire y siempre al toro. Del miedo que es ingénito en el hombre, nació el valor congénito en el hambre. Así en la tauromaquia Juan sin nombre fue antítesis del gran José Raigambre. José, nieto de Venus y Vulcano, fue un semidios con la esbeltez de Apolo. Frecuencia tuvo aquel Teseo hispano en liquidar 6 minotauros solo. Mas Juan, el pobre Juan de carne y hueso, el más mortal de todos los mortales, opuso a sal valor, arrojo al seso y molinetes contranaturales. 3 siglos en la historia del toreo se derrumbaron ante 2 colosos, del morisco e hispánico alanceo hasta el futuro de los taurinos cosos. Y Joselito muestra al horizonte toda una enciclopedia en su percal y remata sus laces Juan Belmonte con su media Verónica renal. La muerte se disfraza de capricho y en la más increíble paradoja subsiste quien vivió a merced del bicho y muere quien no hay toro que lo coja. Quedan atrás los años de la infancia, Sevilla y su noctámbula capea. Como un Jasón Juan en su rica estancia, mira en la tauromaquia una Medea. Porque si en su niñez fue Juan sin suerte y fue en su adolescencia Juan sin pan, hoy ya casi un anciano es Juan sin muerte, porque la muerte tuvo miedo a Juan. Y quien burló la muerte en tantos ruedos, 1000 veces sentenciado por suicida, solo cuando lo quiso y con sus dedos, mató su muerte y se quitó la vida. A Juan, que no toreó por soleares, muerto no he de llorarlo en seguirillas. Sean por martinetes mis cantares, cante de yunque y fragua y herrerías. Cristo de la expiración, cachorro de los trianeros, bríndale tu absolución al mejor de los toreros. Cachorro, si en Viernes Santo te faltara un penitente, asóciate a nuestro llanto, que es Juan Belmonte, el ausente. Me encanta. Pero, por supuesto, y aquí terminamos, no escribiría don Nicomedes Santa Cruz, que además era un brillante cantante, tenía una voz grave, deliciosa, sonora. Cuando hacía que lo pueden encontrar yo lo anuncié que iba a leer algo de Nicomedes en Twitter con él leyendo sus ritmos negros del Perú, que yo no me atrevo a leer, porque no, porque estoy tan por debajo de Nicomedes Santa Cruz leyendo ritmos negros del Perú que sería un ridículo. Pero vean, busquen sus ritmos negros del Perú en YouTube, es absolutamente espectacular. Pero no solo hacía este verso rimado, medido con una precisión absolutamente de compositor musical, también hacía verso libre, como hace con este último que leemos de don Nicomedes Santa Cruz, La noche. En esas 12 horas que somos la espalda del mundo, en aquel diario eclipse de pueblos, eclipse de montes y páramos, eclipse de humanos, eclipse de mar, el negro le tiñe a la tierra la mitad de la cara. Por más que se ponga luz artificial, negrura de sombra, sombra de negrura, que a nadie le asombra y a todo perdura. Oscura la España y claro Japón, oscura Caracas y claro Cantón. Y siempre girando hacia el este, aquí está tiznando, allá está celeste, esa sombra inmensa, esa sombra eterna que tuvo comienzo al comienzo del comienzo. Rotativo eclipse, eclipse total, pide a los humanos en solemne rito que es horizontal. Y cada 12 horas que llega me alegro, porque medio mundo se tiñe de negro y en ello no cabe distingo racial.
grande Nicomedes de Santa Cruz, que me tiñó de mucha luz poética buena parte de mi juventud musical. Gracias. Vamos a hablar de esta poeta, Reina María Rodríguez, poeta cubana, nacida en 1952. Decía yo que básicamente he hablado de poetas muertos, no sé por qué, no estoy tratando de hacer la sociedad de poetas muertos. El único que tengo claro que está vivo, por supuesto, es José Cruz, el letrista de Real de 14. Reina está trabajando en La Habana todavía hasta la fecha, me parece una poeta espectacular, entonces vamos a leer 3 pequeños poemas de Reina María Rodríguez. Como siempre les digo, no hablo de los poetas, sino solo de sus poemas. He venido a la Plaza de España solo para ver a la anciana de negro que se agacha junto a la fuente y acurrucando su cuerpo contra el viento de abril en un gesto de actor que reduce toda la compasión en su rigidez, doblando levemente las rodillas antes de actuar, antes de caer, ha traído ese alpiste blanco de los pájaros que vuelven sucios morbosamente a mí. He venido a la Plaza de España solo para recoger lo que sobra de un gesto. La poesía de Reina es enormemente narrativa, es narrativa e intimista a la vez, eso me llama muchísimo la atención. Son parte de escenas de la realidad, de pequeñas historias de la realidad, y luego las vuelve hacia su interior, que es una aproximación poética muy interesante y de la cual, y me van a matar si lo digo, pero la encuentro más frecuente entre poetas mujeres que entre poetas hombres, aunque entre poetas hombres hay casos excepcionales de este tipo de aproximación, como es el de León Felipe, que fue uno de los primeros poetas a los que leímos aquí hace ya algunos meses. Este es el retrato de un hombre joven, Dresde 1521. Y el Dresde 1521 es muy importante porque es el gancho a partir del cual se hace el poema. Sentado sobre un bloque de madera, ante un fondo caliente, rojo, está ebrio o está dormido, mientras yo trazo un círculo en el punto de intersección con el eje central que constituye su ombligo. Igual que para el pecho o la cadera estrecha, que traza también un eje con su pelvis y mi mano. Tengo un modelo, Señor. El tono claro de sus manos y la carta a punto de caer atrae mirada. La luminosa claridad de la camisa, el rostro como una cúpula sobre la pirámide del tronco que dentro de una estructura formada por diagonales me hace sentir su frialdad. Las raras líneas que le conceden una presencia inmediata, pero no es verdad. La cabeza que está modelada de adentro hacia afuera, donde resalta el retrato de un joven en madera, siguió en la galería de los viejos maestros. Su composición es sencillamente clásica. Solo el blanco luminoso hasta el negro de las botas llena este cuadro de vida. Tenemos ante nosotros a un joven que no es durero, él ya se ha ido, y que consciente de sí mismo yace, pluma y pincel, sobre fondo verde, blanqueado y lavado. Y este poema me gustó mucho porque es un poema previo al 2020, es un poema previo al 2000. Quienes lo vivieron intensamente, el paso de milenio que en realidad ocurrió del 2000 al 2001, porque los años empiezan el 1, no contamos los dedos del 0 al 9, sino desde el 1, 0 dedos es 0 dedos, no es un año, no hay un año 0. Entonces los 2000 años se cumplían el 31 de diciembre del año 2000 y el nuevo milenio comenzaba en el 1 de enero. Esta pasión numerológica que tenemos los seres humanos a veces no es curiosa porque parte de cuestiones totalmente arbitrarias como es el inicio de la era común, que además, como sabemos, si existió un tal Cristo, pues no corresponde a la fecha de su nacimiento, porque esto fue un error de Dionisio el Exiguo, el monje que sacó las cuentas 400 años después, pero bueno, no tiene nada que ver. El hecho es que el año 2000 tenía una cierta
carga emocional, y ella nos cuenta esto en Edgar, las muchachas y la lluvia. Ha vuelto a ser noviembre y alrededor del ojo profundo otra rayita. Empieza ya el invierno y a veces no sé dónde guardarme. Tu madre ha sido loca y de remate amante de cosas imposibles. No aprendió a cocinar las hormigas, les roban los objetos del cuarto, aún le teme a las tataguas y al amor. Faltan 20 años o 20 segundos para que termine el siglo, mientras hacemos amuletos con formas de palomas que cuelgo en las ventanas contra los bombardeos. 20 años o 20 segundos para que termine este siglo y solo te deseo que puedas siempre admirar las estrellas, porque a veces temo que no podamos contemplar más las estrellas. Tú vivirás en el 2000 y verás árboles, cosmódromos, mariposas, esa fauna y flora diferente que estamos creando, y vivirás, como todos los niños, dentro de un hombre. Pero acuéstate siempre como ahora, entre destornilladores y latas vacías, aunque te asalten las muchachas y la lluvia. Es un precioso poema a un hijo, y los poemas a los hijos siempre tienen una cualidad especial, una cualidad interesante. Así que pues esta es la poesía de Reina María Rodríguez de La Habana. Muchísimas gracias, Reina María, porque la poesía siempre, siempre se agradece. Y este es, señores, Georgius Manrique Toletanus, o como lo conocemos más en familia como Jorge Manrique. Jorge Manrique es uno de los grandes poetas del español. Nace en 1440, muere en 1479, 39 añitos solamente vivió, como la mayoría de la gente en esa época, sin medicina, sin sanidad, sin buenas costumbres y demás. La gente vivía 30, 40 años como más. Pero en ese breve tiempo dejó probablemente uno de los poemas más impresionantes del español, que son las coplas a la muerte de su padre. Yo la primera vez que leí las coplas a la muerte de su padre, y casi estoy seguro que fue en primero de bachillerato, con mi querida profesora Carmen Aguayo de Cirici Ventalló, y yo lo alucinaba, y me acuerdo de llevármelo a casa y releerlo, y decir, wow, nunca había pensado en esto, en la multitud de elementos que Jorge Manrique quiere expresarnos a través de las coplas a la muerte de su padre, de esta aparente inutilidad de la vida, de esta que sin embargo no es inútil porque provoca precisamente el dolor de quien recuerda así a su padre como lo recuerda Manrique, ¿no? Para decirnos lo que dice al principio, cómo se pasa la vida, cómo se viene la muerte tan callando. Pero las dudas respecto de la vida y las reflexiones a las que invitan las coplas a la muerte de su padre son una joya maravillosa. Y si alguno de ustedes no ha leído las coplas a la muerte de su padre de Jorge Manrique, pues no se las va a encontrar aquí, porque decidí no leer las coplas a la muerte de su padre, que es un poema bastante extenso. Y vale la pena leerlo completo porque en la mayoría de los textos escolares ponen fragmentos al gusto del fragmentador y al gusto del glosador. Y el poema de Jorge Manrique hay que leerlo completo. Pero a cambio de eso os tengo 3 bonitos poemas. Y este primero es una glosa a su mote, es decir, su lema. El lema de don Jorge Manrique, que era ni miento ni me arrepiento, que es muy bonito. Es muy bonito y también invita a la reflexión. Y dice sobre eso Jorge Manrique: ni miento ni me arrepiento, ni miento ni me arrepiento, ni digo ni me desdigo, ni estoy triste ni contento, ni reclamo ni consiento, ni fío ni desconfío, ni bien vivo ni bien muero, ni soy ajeno ni mío, ni me vengo ni porfío, ni espero ni desespero. Conmigo solo contiendo en una fuerte contienda, y no hallo quien me entienda, ni yo tampoco me entiendo. Entiendo y sé lo que quiero, mas no entiendo lo que quiera quien quiere siempre que muera, sin querer creer que muero. Es maravilloso, está haciendo esto en el siglo XV, está haciendo décimas.
perfectamente armadas, con una musicalidad absolutamente deliciosa que te lleva por los caminos del idioma, con elegancia inigualada. Este señor, tan jovencito que era nuestro poeta de hoy. Y esto es Esparzas. Perdón que se me... Yo callé males sufriendo y sufrí penas callando, padecí no mereciendo y merecí padeciendo los bienes que no demando. Si el esfuerzo que he tenido para callar y sufrir tuviera para decir, no sintiera mi vivir los dolores que ha sentido. Pensando, señora, en vos, vi en el cielo una cometa, es señal que manda Dios que pierda miedo y cometa a declarar el deseo que mi voluntad desea, porque jamás no me vea vencido como me veo en esta fuerte pelea que yo conmigo peleo. Callé por mucho temor, temo por mucho callar, que la vida perderé, así con tan gran amor no puedo, triste pensar qué remedio me daré. Porque alguna vez hablé, halléme de ello tan mal, que sin duda más valiera callar, mas también callé, y pené tan desigual, que más callando muriera. Este tipo de juego de contrarios, por cierto, que en cierta medida no era tan común en aquel momento, que nos sorprende gratamente hoy con Manrique, es uno que, por ejemplo, Sabina lo tomó desde hace algunos años y todas sus canciones son así. Yo por eso me quedo con El hombre del traje gris y Hotel Dulce Hotel, porque pero es un juego de contrarios que se presta mucho a invitar a la reflexión. Y termino con esto sobre la muerte, ya que habla de la muerte de su padre, Jorge Manrique, en su famosísimo poema que tienen ustedes que leer, es su obligación poética, que es la obligación más bonita que hay. Esta canción sobre la muerte que dice: no tardes, muerte, que muero, ven, porque viva contigo. Quiéreme, pues, que te quiero, que con tu venida espero no tener guerra conmigo. Remedio de alegre vida no lo hay por ningún medio, porque mi grave herida es de tal Padre venida que eres tú sola el remedio. Ven aquí, pues, ya que muero, búscame, pues, que te sigo, quiéreme, pues, que te quiero, y con tu venida espero no tener vida conmigo. Compárese esto, y me van a perdonar, compárense esto con El muero porque no muero, mucho más religioso, de Santa Teresa, y yo me quedo con el señor Jorge Manrique, el señor de las coplas a la muerte de su padre, a quien le agradecemos la poesía en esta ocasión.